Selamat malam Gosar. Kita sedang berada di pabrik terbengkalai yang di daerah Pontianak ya. Tentunya saya Danur bersama rekan Saya Rizky. Ya. Untuk itu apabila para Gosar itu penasaran di sini ada apa, mari kita explore daerah tempat ini ya. Mungkin di sini ada sesuatu yang agak berbeda sih ya. Ada berbedanya. Ini sensasinya dari yang kemarin di kuburan Cina itu agak berbeda. Di sini hawa untuk itu lebih tinggi ya. Ya, benar. Lihat dari depan aja lah. Ya. Gimana ya bro? Di depan kita lihat poskonya mungkin udah lama. Ya. Ini ada sekitar 10 tahun ya, menurut 10 tahun penjaga lebih. 10 tahun lebih itu terbengkalai. Untuk para Gosar apabila penasaran, kita langsung aja jalan-jalan ya. Oke, mau langsung cek? Langsung cek sana ya. Oke, let's go. Oke. Nih kalau dilihat-lihat apa ya? Bekas ruangan. Oh iya, nih kita juga nggak cuma sendiri di sini. Ada kawan-kawan kita. Selamat malam semuanya. Ada Di channel Batas Gaib TV selalu mengekspor tempat-tempat yang di daerah Pontianak dulu ya. Tentunya di sini kita menyajikan suatu konten yang berbeda dari tempat dari konten-konten para YouTuber yang lain. Itu ikuti kita. kita juga ada Bang Denny dan Bang Jikran. Kita mau ekspor ya sedikit berbeda mungkin. Di sini tempatnya ada sedikit ruangan-ruangan. Masih jalan setapak sih. Oh, sebenarnya masih ada arus listrik juga di sini. Kayaknya sering dilewati motor. Ini kalau lihat lokasinya itu nggak jauh ya dari jalan raya, jalan utama lah ya. Itu masih rumah-rumah. Kalau dilihat juga masih lumayan sore ya. Jam 12. Jam 12 lewat. Nah, ini kayaknya nih. Ini enggak. Masih bersama kamera andalan. Kita dikit-dikit cetak-cetak lah ya. Bismillah, assalamualaikum. Gini nih yang di Malaysia itu ya, kalau rumput-rumput ular sih. Kita nggak tahu kan daun-daun ini ular apa enggaknya. Oh iya, dan katanya itu langsung nyambung ke Sungai Kapuas di sini. Oh, ini tuh bekas ruko. Iya. Bekas ruko. Ini sudah sekitar 10 tahun terbengkalai ya. Tapi perlu diketahui sahabat Batas Gaib TV, di sini auranya benar-benar mencekam ya. Untuk itu kita berdoa bareng-bareng, semoga kita bersama tim tidak ada apa-apa ya. Ya, itu paling utama. Saya merasakan di sini intensitas sangat tinggi ya.
Tapi untuk itu kita tetap waspada, kita selaku makhluk di dunia ini yang saling menghargai ya. Untuk itu kita tetap berdoa bersama. Langsung explore. Ini sendiri apa sendiri kan? Langsung tuh. Ada yang datang guys. Assalamualaikum. Iya. Nggak apa-apa. Oke, jadi kayak ada yang mau nggak boleh tahu. Iya. Jadi Ada yang nyampein mungkin dia bilang nggak bisa atau enggak. Iya. Nggak apa-apa kok. Nggak ganggu, nggak apa-apa. Iya, tahu. Saya hargai uang pengunjung di sini. Mohon maaf kalau memang nggak sopan. Tapi nggak bisa aneh. Kita nggak bawa apa-apa buat kalian. Kita juga nggak merusak. Saya tahu ini rumah kalian di sini. Iya. Jangan ganggu lain, jangan ada yang deket. Jangan lebih 3 ruko kan. Nah, udah mulai ada suara benturan-benturan. Saya nggak bilang 1 ruko kok. Ya, saya hargain di tempat kalian. Beda bang. Wah, Hawaii ya. Mau coba ngobrol? Jangan keluar. Jangan keluar. Dah. Diam. Dah, bersih ini ya. Ya. Nggak akan ke sana. Iya. Jadi kita tuh nggak apa ya guys, nggak boleh lewat dari sana. Kita kasih batas tadi pertama itu 3 nih, kita tahan di 1 mungkin ya. Dia nggak suka dengan ramai-ramai mungkin dia bilang. Mungkin para pemirsa Batas Gaib TV lebih bisa apa ya, kita sama-sama menghargai aja.
dengan mungkin rumahnya dia. Jadi tuh bangunannya itu sudah berdiri untuk atasnya. Mungkin mau di tingkat 2 dengan pemiliknya, tapi ditinggal entah karena mungkin ekonomi ya, nggak tahu juga kita. Dan tadi juga dari pemiliknya, kan pemilik sih, penjaganya itu Jam berapa ya? Oh, jam 12. 12. Tadi izinin memang nggak boleh masuk terlalu jauh, kita ikutin aja lah. Yang di kanan ke sini. Iya. Lebih banyak. Kami hanya datang berempat, tidak datang lebih. Iya, yang dari sana. Jadi ya gini aja guys ya. Emang nggak boleh kemana-mana, nggak boleh jauh-jauh. Jangan lebih 2 pak. Jangan lebih dua ini. 2 ruko biarin aja. Ya, kita di sini aja lah. Oh, Allahu Akbar. Astagfirullah. Iya. Astagfirullah. Ya, gak usah. Kita nggak aneh-aneh, nggak bawa apa-apa. Jangan minta apa-apa. Kopi nggak banyak, kita kopi nggak punya. Itu loh warung depan kopi. Baik, sahabat Batas Gaya TV, bisa kita rasakan intensitas di sekitar kita cukup kuat ya. Dan kita untuk berjalan ke sana ada sosok mungkin yang menunggu di sini itu tidak suka terhadap kedatangan kita ya. Ya kita hargailah, kita sebagai makhluk makhluk ciptaan Tuhan, mereka juga makhluk ciptaan Tuhan. Kita selalu itu kita hargai ya. Ya kita cukup sebatas untuk ekspor di tempat ini. Apabila mungkin sahabat Batas Gaya TV mau bergabung bersama kita, silahkan mungkin join di grup, ada ya, kita grup ya, Ada grup. sahabat Batas Gaya TV ya. Baik, terima kasih untuk kepentingannya. Nah, kita lanjut jalan lagi. Oke. Baiklah, sahabat Batas Gaya TV, itulah perjalanan kita ekspor kita di pabrik terbengkalai di wilayah Pontianak, Kalimantan Barat. Di sini kita saksikan tadi bersama kita sudah melaksanakan penelusuran di dalam ya kan. Untuk energinya memang kuat ya, cukup meski Ada tadi kan yang pertama dari baru masuk kan? ya Baru masuk dan dilempar kayaknya batu ya. satu ya. Yang dari belakang lempar ke tembok. Jadi untuk keamanan kita, untuk itu kita saling menghargai sama makhluk Tuhan ya. Untuk itu sahabat Batas Gaya TV terus tonton
YouTube kita di apa namanya, Batas Gaya TV, dan jangan lupa subscribe, jangan lupa juga like ya. Dan TikTok juga ada juga ya? Ada juga di Oh ya, TikToknya gimana? Batas kayak TV. Oh sama juga ya. Baik, Batas Gaya TV, tetap semangat dan terus bergaya. Semangat. Thank you.